Seguimos con los ejercicios en Inventor. Vamos a empezar un archivo nuevo. Vamos a dar clic. Vamos a seleccionar métrico, normal en milímetros y le vamos a dar crear. Vamos a dibujar un ventilador para PC. Le vamos a dar clic aquí en iniciar boceto. Voy a utilizar el plano transversal, dejando el mouse aquí encima. Nos aparece el ZX. Entonces le damos clic aquí. Y vamos a empezar con un círculo de 50. Son diámetros, recuerden. Ahora voy a trazar otro círculo de 50 aquí justamente en el cuadrante. De esta forma. Y voy a trazar una línea del centro al cuadrante como referencia para poder recortar. Entonces tomo la herramienta de recortar. Recorto aquí abajo y me quedo únicamente con este arco. Vean, aquí me está marcando error. Voy a borrar la cota. Y ahora sí ya tengo esto. Voy a dibujar otro círculo, no en el cuadrante, sino que ahora un poquito abajo, pero en la circunferencia del círculo. Por aquí, ¿está bien? 50. Y vuelvo a hacer lo mismo. Vuelvo a recortar. Nuevamente me marca error con esta cota, la borro, recortar y aquí está. Tengo dos arcos. Lo que voy a hacer ahora es utilizar la herramienta de cota. Le voy a dar clic al final de este arco, clic al final del siguiente arco. Con clic sostenido, suelto la cota. Y le vamos a dar una separación. Vamos a dar 2 de separación. Una vez que tenemos esto, vamos a utilizar la herramienta de recortar y vamos a recortar lo que sobra del círculo para quedarnos únicamente con estos dos arcos y esta sección, esta pequeña sección del círculo de 50. Llegados a este punto, voy a seleccionar mis 3 líneas y voy a utilizar la herramienta de girar. Ahora me va a pedir que seleccione el centro, le vamos a dar clic por aquí. Vamos a ver que sí. Bien, empiezo yo a girar, pero voy a necesitar una copia, entonces le voy a dar aquí activar copia. Y voy a ingresar aquí el ángulo, le vamos a dar 40 grados. Seguido de aplicar y terminar. Entonces tengo prácticamente una copia. Lo pude haber hecho igual, trazando nuevamente la herramienta de círculo, desfasando ahora pues los círculos, pero de esta manera creo que resulta más simple. Voy a seleccionar estas 3 piezas que acabo de copiar y las voy a cambiar para construcción en la parte superior o bien clic derecho para construcción. Y aquí están, quedan punteadas. Voy a eliminar esta cota para que se alcance a ver la otra parte. Y llegados a este punto le vamos a dar terminar boceto. Se me estaba pasando que tenemos que eliminar también esta línea, entonces le vamos a dar clic derecho aquí, editar boceto, para que no me marque error después. La eliminamos y ahora sí, terminamos el boceto. Voy a utilizar la herramienta de desfase de plano. Para desfase de plano voy a utilizar de este lado, del lado izquierdo. Voy a buscar el plano donde dibujé, que es el XZ, le voy a dar clic. Y ahora me voy a separar 12 unidades, 12 milímetros. Aquí están 12 y le damos palomita. Y tengo un plano creado a 12 unidades hacia arriba. Voy a seleccionar el plano y le voy a dar en el icono de crear boceto. Y ahora, lo que voy a hacer es darle clic aquí en proyectar geometría y voy a seleccionar las 3 líneas que tengo pero punteadas, que sería 1, 2, 3, clic derecho, aceptar. Tengo ya esas 3 líneas en mi nuevo plano. La diferencia es que ahora las voy a seleccionar y les voy a quitar aquí donde dice para construcción para que sean líneas normales. Líneas totalmente físicas, no referencias, y ya se alcanzan a ver ahí en color verde. Terminar boceto. Tengo en la parte inferior lo que es la parte inferior del aspa y la parte superior del aspa. Bien, voy a utilizar el modificador llamado solevación. Solevación es una herramienta que nos sirve para generar un sólido o una superficie con respecto de 2 planos o más planos. En este caso tengo 2, entonces solevación. Voy a seleccionar el boceto en la parte superior, el boceto en la parte inferior, me genera el sólido y aceptar. Y esto es lo que tengo. Soleva ambos croquis. Ahora voy a darle clic derecho a mi plano y le voy a dar clic en visibilidad para poderlo apagar. Tengo esa parte. Perfecto. Voy a utilizar ahora la herramienta de redondeo. Empalme. Aquí en Inventor le vamos a dar un empalme de 5. Damos clic a esta pequeña orilla, clic a la orilla de la parte inferior y le damos a aceptar. Y tenemos el primer aspa de lo que va a ser nuestro ventilador.
Para poder continuar voy a utilizar la herramienta de patrón. Aquí está, patrón circular. Vamos a abrir por aquí la lupa para activamos patrón circular, las operaciones, bueno, selecciono lo que es el aspa, también seleccionamos el redondeo, luego eje de rotación y voy a seleccionar esta línea, me crea las aspas y le voy a dar que me genere 7 aspas y aceptar. Y tenemos la primera parte del ventilador. Ahora, voy a dibujar en la parte inferior, voy a seleccionar esta cara que quedó plana, ahí le damos crear boceto, esta parte de abajo y vamos a dibujar un círculo, justo aquí en el centro, de 10 de diámetro. Clic derecho, aceptar, clic derecho, finalizar boceto, clic derecho, extrusión. Todo esto lo pueden hacer con los botones que aparecen en la pantalla o bien dándole clic aquí extruir. Le voy a decir que quiero extruir pero hacia el lado contrario. Aquí está, le voy a decir que quiero unir aparte, no quiero recorte. Y el alto eran 12 unidades, le vamos a dar 13. Está un poquito pasado y le damos a aceptar. Ya tomando forma a nuestro ventilador. Ahora vamos a utilizar la herramienta de empalme. Vamos a dar un empalme de 1 en la parte superior del cilindro y le damos a aceptar. Podemos agregar otros elementos como redondeos entre las aspas y el cilindro, etc. Lo voy a dejar de esta forma para poder aprovechar el tiempo del tutorial. Únicamente en la parte posterior selecciono esta cara, crear boceto. Vamos a dibujar ahí un círculo. Vamos a dar 5 de diámetro. Aquí tuve un pequeño error, lo vamos a corregir, le damos 5. Terminar boceto. Extruir. Este sí es recorte, entonces activamos la opción aquí de corte. Vamos a dar 5, seguido de aceptar. Y tenemos nuestro ventilador. Vamos a cambiar el color. Vamos a ver si en el ensamblaje nos respetan nuestros respectivos colores. Recuerden, es en la parte superior. Aquí voy a acercar un poquito. Entonces voy a seleccionar con una ventana todo mi ventilador y por aquí le vamos a cambiar pues el color. Lo vamos a hacer un poquito gris. Aquí está. Y le damos palomita. Y ya quedó aquí el ventilador. Por ejemplo, aquí me faltan unas partes, entonces nuevamente vamos a seleccionar con una ventana por completo. Nuevamente aquí voy a hacer un poquito más blanco que gris y palomita. Ya está pintado totalmente. Y ahora vamos a la caja. Damos aquí guardar en mis documentos. Ventilador gris le vamos a poner aquí y guardar. Cerramos el archivo y vamos a darle clic en nuevo nuevamente, normal en milímetros, crear. Vamos a iniciar el boceto nuevamente en la vista superior. Vamos a dibujar, no con la herramienta de círculo, vamos a utilizar la herramienta de línea. Le vamos a dar 13 de alto, que recuerden que fue el cilindro que dibujé. Y vamos a dibujar hacia enfrente 25, lo que va a dar un diámetro de 50, porque voy a utilizar la herramienta de revolución. Esta línea es una referencia, entonces clic derecho para construcción. Esta línea es un eje, selecciono clic derecho, eje. Y ahora aquí voy a trazar un rectángulo, vamos a utilizar con la herramienta de rectángulo. Vamos a dar cota, nada más verificamos que tenga 13. Hacia enfrente vamos a dar 2 milímetros, voy a acercar un poquito y voy a dibujar un rectángulo. Esto lo pueden hacer también línea con línea, yo lo voy a hacer con 2 rectángulos. Cota, clic aquí, clic arriba y le damos una separación de 1. Clic aquí, 1. Clic aquí para establecer las cotas en medio. Ya tengo todo esto de 1. Herramienta de recortar. Recortamos todo esto. Nos quedamos con esta especie de letra C. Terminar boceto. Y utilizamos la herramienta de revolución.
reconoce automáticamente el eje, reconoce automáticamente la sección transversal y le damos a aceptar. Perfecto. Vamos a trabajar ahora en la cara inferior, esta cara. Aquí le vamos a dar crear boceto y vamos a utilizar la herramienta de rectángulo de centro de 2 puntos. Empezamos aquí en el centro, se alejamos un poquito, más o menos así. Vamos a utilizar la herramienta de cota. Se fue la cota un poquito. Vamos a utilizar cotas de 45 por 45. 45, entonces cota de este otro lado, 45. Ahora voy a utilizar la herramienta de círculo, parto del centro y me voy a acercar al círculo interior, que de hecho pues es de 50. Entonces aquí tengo un círculo de 50 y un cuadrado de 45 por 45. Voy a eliminar ahora todo, solamente me voy a quedar con los cuadrados, con los rectángulos que forman la esquina, con los triángulos que forman la esquina. Borramos todo esto, se va. Vamos a ver si no me marca error con las cotas. Perfecto, está perfecto. Muy bien. Terminar boceto, extruir. Y extruimos todos estos triangulitos que quedaron. 1, 2, 3, 4. Roto un poquito. Voy a decir aquí que es para el otro lado, que es unión. Y aparte que es 1. Bien, nos va a quedar de esta forma. Y aceptar. Correcto. Vamos a utilizar ahora la herramienta de redondeo. Aquí le vamos a dar en empalme. Vamos a dar clic aquí en la esquina. Vamos a agregar empalmes de 2. Aquí podemos hacerlo en todas las esquinas de estos pequeños triángulos. También pueden agregarlo aquí. El mismo redondeo de 2. Aquí lo vamos a sacar un poquito más rápido. Redondeamos todo con un empalme de 2. Listo. Aceptar. Entonces tenemos esto. Ahora voy a perforar. Selecciono esta cara. Crear boceto. Y vamos a dibujar círculos. Justo aquí en el centro del redondeo. Se hace un poquito. Vamos a dibujar círculos de 2. Y buscamos el centro. Por aquí está. 2. Y así en los 4. Recuerden que si no les aparece el centro, hagan lo mismo que estoy haciendo yo. Me acerco un poquito a la orilla, luego ya aparece el centro, le damos clic ahí, le damos 2. Terminar boceto. Extruir. No lo extruye en automático porque me creó los bordes de los arcos. Y aquí si le decimos que es para recorte. 1 está perfecto, le damos a aceptar. Y ya tenemos perforada parte de lo que es nuestra base. Siguiente parte, vamos a dibujar nuevamente en la parte posterior. Selecciono esta cara. Crear boceto, círculo. Y vamos a dibujar aquí. Voy a empezar con un círculo de 20. Y otro círculo de 50. Aquí estamos. Círculo de 20, círculo de 50. Voy a trazar una línea. Clic aquí. Clic arriba, ahí donde chocó con el círculo. Vamos a utilizar la herramienta de desfase. Le damos clic aquí. Hacia enfrente. Le vamos a dar 2. Como me faltó un pedacito aquí arriba para llegar, le voy a dar clic a esta línea. A ver si la podemos alargar. Aparece el puntito rojo arriba. Le doy clic y la dejo aquí. Que choque con el círculo. Parece que ya está. Vamos a utilizar la corte. Esta parte. Vamos a intentar hacer una matriz circular con estas dos piezas y el eje es este círculo. Aquí me lo acaba de hacer. Le vamos a decir que me lo haga 4 veces. 4, perdón. Y aceptar. Parece que ya quedó. Voy a utilizar la herramienta de recortar para recortar estos pequeños espacios. Recortamos también todo esto del círculo. Viene por aquí el círculo de 50.
Solamente me quedé con estos pequeños tramos de línea. Terminar boceto. Perfecto. Extruir. Y lo vamos a extruir a 1. Solamente nos fijamos que sea hacia la parte interior. Aquí está. Unión. Aceptar. Esta es la base para nuestro ventilador. Ahora voy a utilizar aquí la cara interior de la base. Crear boceto. Círculo. Vamos a utilizar un círculo de 5. Terminar boceto y lo vamos a extruir a 5 unidades, que es donde va a sentar después nuestro ventilador. Podemos añadir otros elementos de diseño como los empalmes, aquí donde están haciendo contacto las uniones de estos postes con la superficie. Esto, cuando es impresión 3D, es muy recomendable para evitar que se rompan los brazos. Entre mayor superficie tengamos, obviamente va a haber más material, es mejor. Entonces aquí agregamos redondeos. Yo estoy utilizando el redondeo de Radio 2. Está perfecto, le damos a aceptar. Y tenemos la base para el ventilador. Hay una medida que quiero buscar. Vamos a ver. En clic derecho, medir. Voy a dar clic a este círculo. Clic a este círculo. Y tengo una distancia de 41. 41, nuevamente clic derecho, medir. Y tengo círculos de diámetro 2 o exteriores de radio 2. Serían de 4. 41 y 4. Bien. Si llegamos a este punto, le va a cambiar el color nuevamente. Utilizo aquí la herramienta. Selecciono, me voy a alejar un poquito para seleccionarlo todo, para que no se me vaya a ir por aquí algún detalle. Vamos a utilizar a lo mejor por aquí un color verde. Un color verde un poquito más oscuro. Está perfecto. Y le damos a aceptar. Y tenemos la base para el ventilador. Bien, le vamos a dar aquí guardar. Base para color gris. Y le damos guardar. Vamos a hacer un disipador de calor. Vamos a hacer rápidamente. Por eso necesitaba estas medidas, la medida de 41 con los círculos de 4. Le vamos a dar aquí cerrar. Y vamos a abrir un archivo nuevo, normal en milímetros. Iniciar boceto, nuevamente la vista superior. En este caso voy a empezar con un rectángulo de centro. Recuerden que si le quieren dar medida al rectángulo, sin las cotas, le dan clic. Ingresan la primera medida, 41, luego la tecla Tab, 41, y al final Enter. Esas se supone que eran las medidas que obtuvimos ahorita del ventilador, ¿no? Como solamente quiero las referencias de las esquinas, todo esto le voy a dar clic derecho y le voy a dar para construcción. Voy a dibujar en las esquinas círculos de 4 de diámetro. Después los perforaremos a 2. Aquí está 4. Yo utilizo barra espaciadora para generar nuevamente el mismo comando. Luego voy a utilizar posiblemente estas líneas centrales. Vamos a dar clic derecho. Le voy a quitar para construcción. Ya son líneas normales, digamos. Vamos a utilizar aquí la herramienta de desfase. Voy a desfasar esta línea completa hacia afuera. Vean, aquí me está haciendo esto, entonces vamos a eliminar las exteriores para que no me las desfase tampoco. Desfase, selecciono esta línea, ahora sí. Vamos a darle 1, clic a la línea, clic a la línea, dejo apuntando hacia el lado izquierdo, le doy 1, Enter. Aquí está, lo voy a hacer nuevamente, desfase, clic a la línea, dejo el mouse apuntando hacia abajo, 1, Enter. Clic a la línea, dejo el mouse apuntando hacia arriba, 1, Enter. Sale la línea central, las líneas originales las voy a seleccionar y las voy a suprimir. Me quedo con esto. Y ahora vamos a utilizar la herramienta de recortar. Que recuerden que luego en Inventor no es necesario hacer todos estos recortes, ¿no? También le puedo dar que me extruyan.
Pero también si quiero modificar el boceto, pues me conviene mejor tenerlo totalmente definido, bien recortado. Y en la parte inferior. Con eso tenemos. Terminar boceto. Extruir. 12. Aceptar. Partimos de esto. En la parte superior vamos a crear nuevamente las barrenaciones. Las barrenaciones son en esta parte, son de 2. Por aquí de 2. Voy a hacer una pequeña barrenación en el centro que me va a ayudar a generar la matriz. Lo voy a hacer con... Sí, voy a hacer lo siguiente, vean. Acabo de generar el primer círculo. Le vamos a dar terminar boceto. Le vamos a dar extruir. Y lo voy a recortar. Bien. Voy a hacer una matriz circular, pero como no tengo un centro físico, lo que voy a hacer es un eje. Entonces voy a seleccionar esta cara. Le damos crear boceto. Voy a agregar un punto en el centro. Aquí está. Le doy a terminar boceto. Fue lo único que agregué. Ahora, por aquí está la opción de crear eje. Y vamos a buscar este que se llama normal a través de un punto. Y seleccionamos el punto. Aquí está. Parece que ya lo creo. Ese eje me va a servir para hacer matrices circulares. Posiblemente lo utilice más de una vez, así que me conviene hacerlo. Entonces, puedo darle aquí en patrón circular. Operaciones que quiero copiar. Voy a copiar esta que fue la perforación que hice. Eje de rotación. El eje que tengo, le digo aquí que es 4 veces. Seguido de aceptar y ya lo tenemos. Entonces este eje puede resultar bastante conveniente. Repito, solamente creé un punto y a partir de eso utilicé la herramienta de eje y utilicé normal a plano a través de punto. Y lo único que hice fue seleccionar el puntito que creé en esa superficie. Bueno, voy a continuar entonces. Voy a utilizar la herramienta ahora de desfase de plano. Para desfase de plano voy a utilizar aquí el origen y voy a buscar cuál me atraviesa el objeto. Voy a utilizar este que me acaba de aparecer y lo voy a mover hacia afuera. Le voy a dar una medida aquí, vamos a darle 18, menos 18, le di clic. Vamos a ver si con 20 alcanza a quedar un poquito hacia afuera. No, es bastante. Oh, está perfecto, vamos a darle 20. Si lo quieren del otro lado, bueno, tendrán que borrar aquí, tendrán que darle 20, pero es prácticamente lo mismo, ¿no? Ahora, voy a croquisar sobre de este plano. Selecciono esta cara y crear boceto. Y estoy aquí. Voy a utilizar la herramienta de rectángulo de centro nuevamente. Centro de 2 puntos, busco aquí la mitad de mi figura, aquí está en color verde. Voy a dibujar un rectángulo, por aquí está. Ya tiene la altura de 12, entonces lo voy a agregar ya nada más la altura, perdón, lo ancho de la figura. Le vamos a dar de 1. Y ahora la voy a copiar tanto a la derecha como a la izquierda. Entonces voy a utilizar por aquí la herramienta que se llama patrón rectangular. Y ahora voy a seleccionar mi cuadrado. Y le voy a dar clic donde dice dirección 1. Y voy a utilizar la parte de arriba del mismo, esta línea. Y vean, ya me copió 1 hacia la izquierda. Vamos a decirle que nos copie a lo mejor veces. Y la separación, vamos a decir que sea de 2. Aquí está. Vean, nos quedará de esta forma. Vamos a darle un poquito menos. Vamos a darle a lo mejor unas 9 piezas de 1. Con esto yo creo que es más que suficiente. 9 y 2. Y podemos hacer lo mismo con la dirección para el otro lado. Le voy a activar aquí la dirección 2. Selecciono la flechita. Nuevamente clic a esta cara. Y invierto. Para que lo haga hacia el otro lado. Y los mismos valores. 9. Abajo 2. Ya lo tenemos. Aceptar. Ya tenemos nuestra matriz o nuestro patrón rectangular. Terminar boceto, extruir, y bueno, aquí hay que darle de a uno por uno, vamos dándole clic, de esta forma a lo que son nuestras piezas. Perfecto. Aquí lo que voy a hacer es cambiar
la distancia de extrusión. Quiero que lleguen hasta estas paredes. Hasta aquí, hasta estas paredes. Entonces le voy a dar aquí donde dice distancia, lo voy a cambiar. Estamos hablando aquí. Vamos a darle clic, por ejemplo, hasta. De aquí vemos. Si lo hace, vean, por ejemplo, aquí me está marcando que lo va a hacer hasta ese lado, pero las demás se van hasta siguiente. Y vean, lo extruye hasta chocar con el sólido. Entonces aquí quedó activo hasta siguiente. Y le damos a aceptar. Ya quedó ahí la parte. Selecciono este plano en el que trabajé, le quitamos la visibilidad. Y voy a hacer nuevamente una matriz circular. Entonces le damos aquí en patrón circular. Seleccionamos las operaciones, que fueron estas. Eje de rotación. Pues tendremos nuestro eje. Aquí estamos, le decimos que quedó 4 veces. Seguido de aceptar. Y ya tenemos nuestro disipador hecho con matrices. Voy a apagar mi eje de trabajo. Le vamos a quitar aquí la visibilidad. ¿Vale? Por aquí está mi boceto 3 también, donde hice el puntito. Le voy a dar clic derecho. Visibilidad. Y vamos a cambiarle ya nada más el color. Entonces por aquí seleccionamos la ventanita. Y vamos a utilizar otro color. Vamos a utilizar un color azul. Y palomita. Esperamos a que haga los cambios. Como es una matriz, pues lógicamente está nuestro disipador de calor. Guardar. Disipador para ventilador gris. Y le damos guardar. Finalmente vamos a hacer el ensamblaje. Entonces cerramos el documento. Aquí se ven mis 3 piezas. Vamos a darle nuevo. Normal en milímetros, ensamblaje y le damos crear. Insertar. Buscamos ventilador gris, le damos a abrir, lo ponemos por aquí. Insertar. Sería base para ventilador gris. Abrir. Insertar. Disipador para ventilador gris. Abrir. Y lo ponemos por aquí. Bien, me voy a cambiar aquí con la herramienta de vista. Estilo visual, sombreado con aristas. Para poderlo verlo un poquito mejor. Este color verde será un poquito oscuro para el ensamblaje. Vamos a intentar cambiarle el color. Será un poquito más verde. Más claro, digamos. Ahí está. Se alcanza a notar. Y vamos a empezar a hacer el ensamblaje. Bueno, primero, esta va a ser la parte fija de mi diseño. Entonces le voy a dar clic derecho. Fijo. Perfecto, ya no se puede mover. Ahora, ensamblar, restringir. Selecciono la cara de atrás de mi ventilador, de mis aspas y la cara de enfrente. Ahí está. Aceptar. Nuevamente, restringir. Voy a utilizar esta parte que es la perforación, el arista de la perforación, con el arista del círculo. Aquí está base, ahí está puesto. Le damos a aceptar. Ya está ahí, ya puede girar. Y voy a hacer lo mismo ahora con el disipador. Restringir, selecciono esta cara y selecciono la cara de atrás. Aquí estamos. Ahora voy a hacer que coincidan las barrenaciones. Voy a hacerlo de este lado, aquí en esta esquina. Restringir, seleccionamos este círculo, esta arista, ahí está. Aceptar. La otra se alinea, aunque si la tomamos deberá de moverse. Vean, ahí se alcanza a ver cómo se mueve. Voy a hacer otra restricción. Esta arista con esta arista. Y aceptar. Y aquí está ya la pieza completa. Tenemos nuestro ventilador, la base para el ventilador y el disipador de calor.
Entonces aquí lo puedo tomar, lo puedo mover. De hecho vamos a intentar hacerlo girar con la herramienta de restringir, restricción angular. Entonces le voy a dar clic aquí en restringir. Vamos a utilizar aquí la de restricción angular. Aquí donde dice ventilador es el que quiero, ventilador gris. Abrimos donde dice origen y seleccionamos un plano que sea transversal a la figura. Mira, a mí el plano XY está perfecto. YZ, perdón. YZ. Y luego selecciono acá arriba, debajo de ensamblaje, hay otro origen. Un plano también transversal, ¿no? Entonces en mi caso sería XY. Sí, parece que es este XY. Perfecto. Y luego selecciono la pieza que quiero que gire. En este caso vamos a seleccionar esta pieza. Seguido de aceptar. Hasta aquí abajo quedó guardado. Vean, tenemos un ángulo. Ahí le voy a dar clic derecho. Le voy a dar animar. Luego voy a abrir aquí más opciones. Vamos a decir que el número de pasos vamos a dar 10. Las repeticiones vamos a darle 5. Y aquí donde dice fin le vamos a decir que sea 360 grados. Luego asterisco y que me dé unas 10 revoluciones. De esta forma. Seguido de play. Ya tenemos ahí nuestra figura girando, ¿no? Tengo aquí, puse en rojo algún boceto. Aquí le vamos a dar en aceptar. Entonces por aquí está la animación en ángulo. 2.1, clic derecho, animar. Play. Y de esta forma podemos animar la animación. Espero que hayan entendido. Cualquier pregunta con mucho gusto la resolveré en el área de comentarios. Estaremos haciendo ensambles de este tipo, utilizando la gran mayoría de herramientas de Inventor y llegando también hasta la parte de animación. Que tengan buen día, nos vemos la próxima.